Marko, evo snimam te, šta radiš? Gdje si? Gdje si došao? Gdje ste htjeli da jedete? Jeste se poženili? Stignite. A? Evo je babe. Evo, dobili. Sklon, baba. Evo dobili igračku. Strofeta, jel? Jeste strofeta. Evo dali. Idemo. Našao svoj pravi razred i zaslužio sam da idemo u kino u Hajlo. A, dobro. Počela škola, počeo vrtić. Idemo. Aj, čao. Ćao, mamci.